Ӕмӕ кӕд хистӕркъласонты фӕстаг дзӕнгӕрӕджы фӕстӕ ноджы фылдӕр кусын хъӕудзӕн, уӕд иннӕ скъоладзаутӕ та ӕртӕмӕй кӕндзысты улӕфгӕ. Уӕдмӕ уал паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ аразынц профилактикон мадзӕлттӕ. Республикӕйы ӕппӕт ахуыргӕнӕндӕтты скъоладзаутимӕ ныхас кӕнынц, ӕдасдзинады домӕнтӕ куыд ӕххӕст кӕнын хъӕуы, ууыл. Инспектортӕ куыд радзырдтой, афтӕмӕй уӕгъд рӕстӕг ӕнӕмӕнг хъӕуы фӕндаггон ӕдасдзинады уагӕвӕрдтӕ ӕххӕст кӕнын. Скъоладзаутӕн равдыстой, фӕндаджы сӕртӕ раст ӕмӕ ӕнӕфыдбылызӕй куыд хизын хъӕуы, уый. Талынджы дӕр хи куыд дарын хъӕуы, уый тыххӕй загътой. Стӕй велосипедыл цӕугӕйӕ цы домӕнтӕ ис, уыдоны тыххӕй дӕр зӕрдыл ӕрлӕууын кодтой. Уӕлдай ӕргом паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ аздӕхтой хистӕркъласонтӕм ӕмӕ скъолаты рауагъдонтӕм. Бӕлвырддӕрӕй сын радзырдтой фӕндаггон фыдбылызты фӕстиуджыты тыххӕй, стӕй кӕй ӕмӕ цӕй аххосӕй ӕрцӕуынц, уый. Иннӕ ахсджиаг фарста фистӕгӕй цӕуыны уагӕвӕрдтӕ. Инспектортӕ сывӕллӕттӕн бацамыдтой, раст куыд хъӕуы фӕндагыл цӕуын, уый. Радзырдтой ма рог хӕдтулгӕтыл бадынмӕ хъӕугӕ ӕвдисӕндар ӕмӕ сӕрмагонд ахуырад кӕй хъӕуы райсын, уый дӕр.